The morning of the show, 10 Avenue Georges V, the original place where the first Parisian Balenciaga show was held in Paris in August 1937. A crowd and black berlines. Black-clad PRs with pads and lists which won't be consulted as there are so few guests. The sense of place is important here. This isn't digital. We're not in a cinema studio anymore for some immersive experience. No VR, no clones, no clever Gucci hacks. Gilded Napoleon III chairs with program and carnation. Beige carpet. The designer Walter von Berendonck, who was a teacher of Delna Vasalia. Ja, Walter, auch aktuell noch der Schulleiter von der Royal Academy of Fine Arts in Antwerpen. Kontrovers, sagen wir mal einfach so. Auch sehr kontrovers. At the Antwerp Royal Academy of Fine Arts. The place was renovated, but it was aged again by the fashion show production company La Moderne Image. This, for example, is a fake painted water leakage. The walls have been skillfully dirtied. Überleg mal die Liebe zum Detail, dass die einfach ein Fake-Wasserleck in die Wand machen. Nur um das so nah wie möglich an das Original zu bringen. Cédric Charby, the CEO of Balenciaga, shows the place to fashion photographer Jürgen Teller and Deauville Drizit. He wears his iconic fluorescent shorts. Hamish Bowles of US Vogue delightfully documents the fashion historic room. Hi. Have you ever been here before? I've never been to this space before, I don't think. And obviously not in this incarnation. What are we supposed to do with the flowers in a haute couture show where there's a flower on our... You're supposed to throw them at the design. I remember doing it with Lacroix. You would throw the carnation at... So will you if you like the collection. Ah oui, otherwise you sit on the flower. Editor Karin Roitfeld. Luke hat auch so einen trockenen Humor, ne? Das, glaube ich, checkt auch nicht jeder. Sein Humor ist manchmal so, ja, anders, sag ich mal. Then journalist Sarah Moore. Arrival of Edward Henningful from British Vogue. Madame Marivonne Pinault. Monsieur Kanye West arrives. Lauren Santo Domingo, the Almaeli co-founder of Moda Operandi, also a haute couture client. François-Henri Pinault with Salma. Da haben wir eine von den 4000 Haute Couture Kunden gesehen. Da war sie. Hayek Pinault. Yeah, merci pour l'avoir. Hi Salma. Nice to see you. My daughter. Oh my goodness. Anna Wintour rushes to her seat. Formula One champion Lewis Hamilton greets Kanye West and Salma Hayek Pinault. Good to see you. Thank you for coming. Oh my God. Good to see you. Love the necklace. Lovely. This is my daughter. oldest one. How are you? Can I take this off? Marlon Brando. The singer Aya Nakamura in a draped satin number. Alors déjà moi c'est mon premier show Balenciaga et j'avais hâte de voir ce que donne la nouvelle collection. Voilà. Vous portez du Balenciaga aujourd'hui? Bien sûr, c'est élégant, c'est chic et ouais, ça me va bien. Vous espérez voir quoi? La nouveauté, de la couleur comme d'hab. Hein. Ouais. A selfie with the great Lewis Hamilton is mandatory. Ah oui, très bien. Ah oui, je suis ravie de vous rencontrer. Suzy Menkes snaps. Suzy Menkes auch absolute Legende. Sie ist auf jeden Fall auch im Modejournalismus eine der meistgeschätzten Frauen oder überhaupt meistgeschätzten Menschen. Pierre M. Pellet from Perfect Magazine. Pam! Ich wusste gar nicht, dass Pierre da war. Wichtig. Pierre schreibt auch Perfect Magazine. Ich habe das im Büro, hat aber vorher auch sein eigenes Magazin gehabt. Sehr wichtig. Ich freue mich richtig, dass ich jetzt Pierre da sehe. Sag ehrlich. Pierre, eine der absolut smartesten Personen in der Modeindustrie. Und auch sein Know-how ist unfassbar.
seine Artikel, die er, oder beziehungsweise seine Reviews auf Instagram, die er damals gemacht hat, auch unfassbar gut. Leider macht er die nicht mehr. Chinese actress Meng Li says hi. Salma Hayek Pinault meets Imran Ahmed, founder of the Business of Fashion. Einer der bedeutendsten Leute wirklich in den letzten Jahren im Modejournalismus. Sind schon sehr krasse Leute am Start. Unter anderem schreibt ja auch Ayo aktuell für BOF, also Business of Fashion. Nice to meet you. How are you? Rapper Lil Baby arrives with basketball player James Harden. This is haute couture, so I shall comment it in French, but of course subtitles are available and will be back in English after the fashion show. Hold your breath, it starts. Passage 1, Elisa Douglas. En silence, focus, comme Cristobal, Gabriel, Christian ou Hubert le faisaient à l'époque, c'est-à-dire avec des cendriers mais sans musique. Impact, second chapeau moulé façon soucoupe renversée, idéal pour les 3 jours d'après lifting. 12, manteau col cranté, double boutonnage en cachemire dont le volume intrigue. Il peut faire penser Ich glaube, au das ist manteau auch Al ein Hourglass-Schnitt. Capone de Chicago dans Ja, ist auch ein Hourglass-Schnitt. Ist einer meiner absolut favorite Schnitte von Balenciaga. Einfach, dass es jetzt so aussieht wie so eine Sanduhr. Da gibt es ja aus der Show auch das erste Mal auch für die Männer. Und ich finde das so unfassbar schön. Aber es ist halt ein Couture-Produkt, was natürlich für mich dann auch wieder aus meinem Budget herausspringt. Weit über mein Budget ist, wahrscheinlich sogar. Und ja, sehr schade. Hoffentlich kommt ein Trickle-Down-Effekt und man kriegt auch ein Hourglass-Mantel von Balenciaga auch fürs Ready-to-Wear. un violet inédit. Sac de shopping, Balenciaga Couture. 13, pull de Vigogne avec armature aux épaules. Cristobal Balenciaga cherchait à ce que son vêtement se détache du corps comme suspendu, qu'il aille au-delà de l'anatomie tout en la servant. Jupe aux fausses écailles de crocodile. 14, grand manteau de lainage. Hier vor allem auch der Hourglass-Mantel. Auch sehr harter Colorway. Würde ich sehr gut in meiner Collection an Mänteln sehen. Würde ich, ehrlich. Motif pied de poule conservateur, effet de cintrage appuyé par une structure intérieure. Lunettes de soleil papillon, effet vengeur masqué. Et un Kenalao dans un ensemble Balenciaga haute couture en denim nippon. Rivet classique, déplacement des codes du luxe et des codes du quotidien. Canadian Tuxedo, nochmal auf einer anderen Wave. Zusätzlich bin ich ja auch ein großer Fan von der Swing Denim-Jacke von Balenciaga. Ist jetzt nochmal auf einer anderen Art und Weise umgesetzt. Le chapeau est métallique cette fois. 22, l'inquisiteur Pete Golding dans une tenue de lainage si ample qu'on pourrait y camper. Le programme précise que l'ensemble a bien sûr été assemblé à la main. 23, Stéphanie Gudra dans le trench de l'année. Épaules exagérées et col poussé vers l'arrière pour effet de cambrure qui peut donner de l'allure. 24, une des démarches les plus alternatives de ce défilé Balenciaga haute couture, le mannequin allemand Bernd Saussmann-Sausen. Ample manteau de soie, lunettes masque, catogan. 25, degré extrême d'élégance, manteau textile, effet renard argenté. Les boutons et rivets du jean sont plaqués argent. Also auch ein Couture-Look, der auch unnormal nice ist. Also Demna wollte ja auch unbedingt in der Show zeigen, dass man Couture auch für den Alltag nutzen kann. Oder dass er Produkte machen möchte in der Couture-Abteilung, die man auch für den Alltag nutzen kann. Sei es jetzt Gardening oder halt einfach in Stadt zu spazieren oder sonst irgendwas. Also wirklich everyday stuff. So, und das halt mit Produkten auf dem höchsten Niveau, das man überhaupt schaffen kann. So, und das hat er meiner Meinung nach auch schon in gewisser Form geschafft. Erst recht durch so einen Look, aber auch durch
aber auch durch so einen Look, den man halt wahrscheinlich einfach so tragen kann. Das kann eine Dame als Dress tragen, aber auch gleichzeitig als einfach Trenchcoat. So. Ist schon wild. Aber genau dafür ist doch Ready to Wear. Ja, klar ist dafür auch Ready to Wear, aber Ready to Wear ist nochmal auf einem anderen Niveau. Ist nicht so hochwertig wie Haute Couture. Haute Couture zeigt nochmal, dass, so. Der Unterschied zwischen Ready to Wear und Haute Couture, der große Unterschied ist, dass bei Ready to Wear auch immer noch dieser finanzielle Aspekt sehr, sehr wichtig ist. Und dass man da auch wirtschaftlich in Designs, wirtschaftlich beim Preis und wirtschaftlich bei der Umsetzung von Produkten, Materialien und so weiter und so weiter und so fort sein muss. Bei Haute Couture fällt das alles weg. Bei Haute Couture fällt das alles weg. Bei Haute Couture, insbesondere jetzt bei der ersten Show, sind die schon happy, wenn es jetzt plus minus 0 wird. So, wie gesagt, es gibt nicht so viele Kunden. 31, Georgie Somerville dans un graphique manteau en chantung de grandeur. So ein unfassbares Grand Dame Look, ne? Unfassbar. Intégralement replumé par les plumassières de la maison Le Marié. Les plumes ne sont pas naturelles mais en soie, il est réversible puisque replumé extérieur et intérieur pour un effet unique au porté. Col remonté pour pouvoir pleurer en toute discrétion. 32, ensemble de Nîmes classique amplifié et revisité avec effet de nuque découverte, catogan chignon de danseuse pour Ewan Murray. 33, l'assistance officiellement tétanisée retient son souffle. On entend le bruit du cuir, séquence. 34, démarche tricotée, hommage discret à la formidable mannequin brésilienne Gisèle Bundchen. Le musicien autrichien Paul Ebert porte un pull tricoté de torsade en mailles argentées, col arrondi et manches trop longues. 35, pièce historique, capture d'écran, Legacy, le t-shirt Balenciaga haute couture de satin doublé satin, col dégagé, ligne A. Annabelle Pouilly porte la pièce la plus compliquée à réaliser de toute la collection. On en parle après le défilé avec Demna Gvasalia. 36, nouvelle pièce d'anthologie, le t-shirt Balenciaga haute couture, cette fois matelassé en jersey de soie, frange irrégulière pour Robert. 37, panique dans l'assistance, qui n'arrive plus à gérer autant d'informations. Inti Wang, déjà légendaire dans un ensemble débardeur entièrement composé de Christos Swarovski et se terminant en traîne. 38, voici l'extraordinaire Hoodie molletonné cachemire coton pour un effet de duvet citadin. Überleg mal, das ist einfach ein vollkommener Kaschmir-Hoodie. Erst recht sieht der so unfassbar cozy aus. Unfassbar cozy sieht der aus. So. Und ich glaube, danach brauchst, wenn du den und den schwarzen hast, du brauchst nie wieder einen anderen Hoodie in deinem Leben. Le zip est visible. On vous rappelle qu'Yves Saint Laurent avait été renvoyé de chez Dior en 1960 pour un perfecto haute couture inspiré par les beatniks qui avaient fait scandale. 48, Teishi Suzuki vient de Tokyo dans ce manteau intimidant en lainage de chameau et sa capuche vampire. Culotte courte, talons, aiguilles. 49, nouvelle pépite des archives, Ruth Ikondo porte une robe sans manches, cintrée, aux hanches soulignées par des basques. Le fond en soie est rebrodé par la maison Le Sage de motifs de branchage, feuillage et fleurs dans des dégradés de rose allant jusqu'au fluorescent. Effet patiné pour donner l'illusion d'une robe non portée mais gardée dans un patrimoine. 50, Ibrahim Hoel dans une fascinante étole canarie par-dessus un grand... Einfach dieser oversized Bademantel, auch schon fast so, okay, willst du uns hiermit verhöhnen oder ist das jetzt wirklich ernst gemeint? Level. Peignoir impérial, cachemire, soie et cuir cisaillé pour un effet de couvre-lit confortable. 51, Majesté, dentelle et tulle noir enroulé pour une robe sculptée sur le corps jusqu'au menton de Marie-Agnès Dienne. Le noir Balenciaga est décrit comme une gifle par le Harper's Bazaar en 1938 qui affirme que les autres noirs ont l'air gris à côté du noir Balenciaga.
52 étole bubblegum sur grand peignoir impérial, cachemire, soie et cuir cisaillé, raie au milieu, sourcils effacés pour Loïc Gomez du groupe BFRND et par ailleurs le mari de Demna Gvasalia depuis 2017. 53 imposant manteau opéra, point d'exclamation de faille de satin à la sinuosité contrôlée, manche ballon, col venant encadrer la tête de Charlie Osborne pour mieux la révéler, une volute. On peut penser qu'il s'inspire de ce mythique Balenciaga de 1962. 54 étole gris-perle sur peignoir impérial ceinturé, raie au milieu plaqué, boucle d'oreille cristal pour Maddie Squeak venue d'Estonie. 58 manches citrouille pour cette doudoune en toile de coton technique matelassée sur le londonien Mukasa Kago. So, ich sag ja immer so, ich fühle mich wie in der Decke bei meinen Mänteln oder so weiter oder bei den Parkers, die ich habe. Aber wie fühlst du dich da drin? Da drin, du bist nicht in einem, du bist nicht zugedeckt, du bist einfach in einem Zelt. Du bist einfach geschützt in einem Zelt. De l'Altière Lisa Williamson. Robe d'infante, mais le dos est ouvert. Auch so ein wunderschönes Kleid, ne? Auch das Konzept. Es ist auf jeden Fall auch ein Konzept, was Demna von Balenciaga übernommen hatte. Aber sehr schön. Auch sehr schön umgesetzt. Il laisse voir un pantalon noir. La robe est en jacquard argent brodé de fleurs scintillantes à Paris chez l'incroyable Jean-Pierre Ollier, un des ateliers les plus virtuoses au monde. Gants longs, les bras deviennent comme un trait de mascara et allure certifiée Cristobal car inspirée des archives. 63, la mariée est donc Awar Odiang. Comme on l'a vu à l'essayage, c'est une robe presque non retouchée de Cristobal Balenciaga de 1967. Ce qui est éternel est éternel. Après 4 tentatives de modification, Demna Gvasalia a décidé de reprendre le patronage original. Différence, cette mariée est dans une opulente laine de soie alors que l'original était un ovale de gazard en biais, matière que Demna Gvasalia n'a pas voulu travailler. Le voile, crie comme un étage, dissimulant tout jusqu'au bout des doigts. À noter la construction. Da dachte Kanye sich gerade in dem Moment wahrscheinlich, warte mal kurz, hold up a second, den werde ich doch bei mir auch in der Listening Party gut gebrauchen können. Ja, in dem Moment war das. Es war genau dieser Moment, das war sein einziger Gedanke. Complexe de la traîne. Bella Hadid, très concentrée sur cette... Seht ihr, wie er das Kleid so hinterher schaut, unter seiner Maske? Wahrscheinlich mit einem fetten Smile. Er so, ja Mann. Kanye hat doch gar nichts gesehen. Ja, möglicherweise hat er auch da nichts gesehen. Er hat nur Silhouetten gesehen. Cette robe de mariée haute couture Balenciaga. Applause launched by François-Henri Pinault. Vivaz, but no finale, no salute. This was a fashion moment, a career high for Demna Gvasalia, who's now a grand couturier. Definitiv ein absoluter Karrierehöhepunkt von Demna. Definitiv. Auch insgesamt auch ein Moment, der für mich auch wieder so ein Fun in diese Modeszene gebracht hat. So. Es war mir was Neues, was Frisches, ein frischer Wind. Schon sehr, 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 sehr nice.